Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisa nephathela into ethi ke ingaba na iKaizer Chiefs players kakasayini contract zazo, icinga ntoni na ngazo, mhlambi ke iza kuzuluza okanye izawuthini na, akho mntu waziyo. Sinibalulele ke pha sibone igama lika Gaston Sireno, sibone igama lika Brandon Peterson, sibone ke igama lika Pulemothi, sibone igama lika Nkosi Ndiphile Ngcobo, sibone igama pha lika Bruce Vuma, sibone pha igama ke eliphinde nalo labhalwa pha, nangona ke umcimbi wakhe contract ke ungakafikeli esiphelweni, uNtwari Fiere Ntwari, ya Fiya Sentwari, naye mfana omdala likhona igama lakhe pha. uNtwari ke yena ke ndicinga uba into engambetha kakhulu into yokubana umfana omdala andiqondi ukubana ke usengaphinda asetyenziswe ncakasana pha yiKaizer Chiefs, ngoba ekusengathi umcimbi wakhe ucacile. Siye pha kuBruce Vuma. uBruce Vuma ke asazi uba kwenzeka ntoni pha kuye umfana omdala, uba ndibala kakuhle una-31 years ngokweminyaka yakhe ezelwe, una-10 years uba ndibala kakuhle pha kwiqela leKaizer Chiefs, na-11 years epha umfana omdala. Andazi ukuthi ke kwenzeka ntoni pha kuBruce Vuma, wapromothwa pha kwiqela leKaizer Chiefs ngo-2017 uba ndibala kakuhle. Igame yakhe yokuqala Kaizer Chiefs edlala ntoni kanene pha, edlala edlala nantoni kanene, kodwa yitimu yaseKapa, edlala eKaizer Chiefs ke, kodwa yabethwa ngo-3-2 apho ke iKaizer Chiefs kwakwi-first game ke kaBruce Vuma 2017 ke leyo. Ndicinga uba ke ukusukela lo 2017 uBruce Vuma kwakumele uba noko isandla sixhomile, kudala noko kweza ntambo, kodwa umfana omdala akubonakali nokuba uya emva, akubonakali noba ubheka phambili. Owakhe nje umcimbi uyathandabuzisa, asikayazi into yakhe uyawuthini na. Mhlawumbi iKaizer Chiefs uphinde ke imnikeze icontract kuba ke eligala pha ngaphakathi, imnikeze icontract mhlawumbi ngoba ke enemisebenzi ayenzayo, awukho umsebenzi awenzayo pha uBruce Vuma. Uxolo uba siyibeke kanjalo waphulaphula ke, noko akakayenzile into iKaizer Chiefs umfana omdala. Ndicinga uba ngomnye kwee-players bekumele uba ke iKaizer Chiefs iyamkhulula, akawuzama mhlambi kwezinye iitimu, mhlawumbi akafika phaa avuseleleke aphefome kakuhle. Mhlawumbi iKaizer Chiefs umfana omdala ke imohlule. Liyenzeka ke loo nto kwii-players zonke, ufumanisa into yokubana ke itimu ethile awukwazi uphefuma kuyo, yohlulakala, uthi wakuthathwa udlulisele kwenye itimu, ufike uphefuma kakuhle kakhulu ke lapho uvuseleleke ube le play abantu bebengayazi into yokubana ke ungazi ube yiyo. Sidluleke lapho kuBruce Vuma sepha ke kumadodanyana afana noPulemothi. Ndicinga uba iKaizer Chiefs ke ayikabikho ready into yokubana ke ingaluza ii-players ezifana noPulemothi, ezifana noGaston Sireno, kweli xesha Brandon Peterson, Nkosi Ndiphile Ngcobo, uSibongiseni Mthethwa likhona lelakhe igama apha. Ezo players ii-players endicinga uba iKaizer Chiefs azozisebenzisa ke ezo. Ngeke kube lula noba ayikazinikeza ii-contracts, kodwa izawuphethe ezinikezile, ngoba sisquad eso siphelele seKaizer Chiefs, sisquad eso esiwinise iKaizer Chiefs iNedbank Cup, sisquad eso esisaza kuwinisa iKaizer Chiefs. Andifuna ukuyivuma ile nithi ke iKaizer Chiefs ingaziluza ezo players, ngeke ziluze esendizibalile. Ayicinga uba phulaphula inoluza uMothi ngeli xesha iKaizer Chiefs, inganoluza uGaston Sireno ngeli xesha iKaizer Chiefs, inganoluza pha uNkosi Ndiphile Ngcobo, inganoluza pha uBrandon Peterson, inganoluza pha uSibongiseni Mthethwa. Qinisekileyo abo bantu abo ke iza kubasayinisa ii-contracts zabo, noba ke ibasayinise nini kodwa iza kubasayinisa. Ewe abakasayini ii-contracts zabo zonke zaphelelwa pha ngoJuni ngo-2026, kodwa ke ndisho into yokubana ke iza kubasayinisa. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ndingaka ningene nitshoni into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.